oke okay, mas bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh jam 4 lewat 10 menit ya pas jam 4 lewat 10 menit kita nekat untuk masuk ke dalam hutan ini mas bro uh, spot yang kemarin itu sudah sempat kita datangi cuman ini kita rencananya mau lain arah ya untuk boat kita tinggal di sungai seperti biasa cuman posisi air naik kencang oke, okay, untuk hari ini kita ada yang terbaru nih mas bro joran sambung 4 dari Gladius ULG untuk spek lengkapnya, Mas Bro, kita jelaskan nanti posisinya di spot. Kita mau lanjut perjalanan dulu, Mas Bro, karena masih lumayan jauh nih. Oke, yuk lanjut. Oke mas bro Sudah selesai sedikit aja ya Untuk menyelamatkan umpan aja Biasanya dekat-dekat sini Ikan gabusnya mau nyambar tuh Oke kita prepare jorannya mas bro Biar tenang dulu sedikit airnya Biasanya ikan gabus itu Sebentar aja udah balik tuh Ya kita prepare dulu alatnya mas bro Untuk yang saya sebutkan tadi ya Ini joran ini sambung 4 Tuh satu dua 4 untuk real setnya menggunakan air sensor ya ini lbs nya uh, 7-20 lbs joran ini merupakan joran pertama yang keluar uh, final sampel ya bisa dilihat di situ final sampel tanggal 15 bulan 4 tahun 2024 jadi joran ini bakal beredar di bulan 10 nanti mas bro. Kalau sekarang masih bulan 7. Jadi joran ini belum beredar. Untuk uh, sambungannya 4 biji. Kayak gini. Panjangnya 2 meter 5 cm. LBS-nya cukup besar. Aku satukan dengan rel Dewa Tatula aja mas bro. Dewa Tatula Rasio 8. Untuk spek lengkapnya aku tuliskan. Oke okay, gitu aja. Lanjut mas bro. Mantap. Sekarang kita coba. Eh, ba aja Eh, uh, enggak curahnya dipakai, guys. Alhamdulillah ukurannya kecil ya, nggak terlalu besar. Enak kali sekarang apa mas bro ya? Aku pakai umpan 8,5 gram nih kurang lebih beratnya ya. Enak sekali ya eksennya. Nah, ukuran setengah kiloan mas bro Oh, weh, suara gabusnya. Ternyata danau nya makin surut. Yang naik itu air sungai karena mungkin hujannya di hulu ya. Oke lanjut mas bro Sebelum sore jam 5 kurang sedikit. Sip. buat lagi mah terus. Oke, okay, nah, ya jurannya doi. Alhamdulillah uh kok kecil-kecil eh, mau lepas mau lepas eh, lepas, eh, segitu lagi mas ukurannya, tiga lanjut on, mantap kita lanjut. eh, <laughs> eh, besar mas bro kuat-kuat rupanya kecil Alhamdulillah tetap disyukuri Mas bro mantap ada samberan ya <tuh -tuh. dari tengah mas bro kecil mas bro kayaknya besar kayaknya takut ya takut ya kita coba pakai WTD mas bro tapi ini kendalanya semak pinggirnya tapi kita coba aja eh. wah jauhnya. moncel ah moncel guys hehehe mm hehehe -hmm. <laughs> mm -hmm. kok dipinggir di pinggir Ah, oh, kenapa kena kameramen. Enggak goyang pun enggak kameramen Ngeri kan? Itulah saking ngerinya. <laughs> <laughs> Oke, <Okay>, lanjut. <laughs> oh, my. Wah, kesini, kesini ya. hmm. Hmm. Alhamdulillah, Alhamdulillah mas Bro. Tidak uh. mas Bro, monsternya nih. Satu kilo setengah Untuk kawan-kawan yang minta ditimbang Mohon maaf mas bro Timbangan kami kemarin tuh hilang Cuman kita belum sempat lagi beli Belinya juga harus online jadi lama Perkiraan satu setengah ada mas bro Satu tiga satu empat lah Sekecil-kecilnya ya Wih Joss mas bro Mantap Jorannya huh, enak kali mas bro Asli

Yakin, yakin. Uy, astagfirullahaladzim. Oh. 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 Alhamdulillah. Wih, dari tadi moncel-moncel aja, coy, coy. Dari tadi lepas-lepas aja, Mas Bro ya. Sekarang sudah hampir jam 6, kurang 15 menit. Tuh, Mungkin yang muncul-munculnya segini-segini ukurannya, Mas Bro. Ah, ini kita kembali lagi pakai umpan yang pertama tadi, yang itu tadi mata pancing udah karat-karat ya. Cuman kita masih percaya diri maksudnya ya kan? Lanjut, Mas Bro, semakin sore. Uh. Oke, okay, Mas Bro. Jam 6 lewat 5, Mas Bro. Kita putuskan untuk finish Hari ini banyak banget yang muncul ya sore ini ya. Kita mancing kurang lebih satu jam setengah sama bersihkan ini tadi. Tapi alhamdulillah walaupun begitu kita bisa naikkan babonnya satu ya. Untuk sudutnya ini mantap sekali Mas Bro dari sebelah sini. Cuman sayangnya satu ikan gabusnya banyak di sebelah kanan kita ini suaranya Mas Bro. Waduh, ngeri banget. Ngeri banget suaranya di semak-semak ini. Oke, kita aja Mas Bro. Kita mau lanjut perjuangan keluar dari hutan ini untuk selanjutnya kita lihat ikannya di boot sana Mas Bro. Oke, eh, mantap. Oke okay, mas bro kita sudah sampai ini di boat Ikan juga sudah kita masukkan Kita sudah siap prepare ganti baju dan segala macam ya Kita lihat ikannya Wih alhamdulillah mas bro Untuk ikannya dapat berapa nih 5 ya 5 ekor cuman yang 3 Kecil-kecil Satu yang besarnya ya Waduh tapi nggak apa-apa mas bro Alhamdulillah sekali masih dikasih gabus tanker kita Oke, gitu aja, Mas Bro. Kita lanjut ke darat, cari tempat istirahat karena malam ini kita mau nginap di pinggir-pinggir sungai ini. Yuk, lanjut! Mas bro. Oke mas bro, kami uh, kemalaman mas bro ya. Kita sampai tadi di pinggir, nggak sempat lagi untuk bangun tenda karena posisinya hujan badai mas bro. Jadi kita putuskan untuk hujan-hujanan pulang langsung ke rumah bapak ini. Peralatan kita angkat semua ya, tuh. kacau mas bro. Padahal tadi kami udah cari kayu untuk bakar ikan. Oke demikian mas bro. Kita tutup videonya untuk ikan gabusnya. Alhamdulillah, masih hidup semua. Untuk next, uh, besok pagi ya. Besok pagi kita lanjut casting lagi. Hujan badai, Mas Bro. Hujan badai asli parah, terus banget hujannya ya.